Nè'mat Allah nèka bânnya', sampèyan kèng ta' ngrassa'aghi. Bânnè polana sampèyan andi' compo' kaca'an nga' nèka. Andi' compo' nèka, sapanyolan ngarè. Nèka nè'mat tambahan dâri Allah Ta'ala. Mon ètong-bitong nè'mat è bâdân dân kaulâ ajunan bhâi pon cè' bânnya'an. Kèng sampèyan ta' ngrassa'aghi. Ghi' buru èlong, polè ta' bhuto. Èngghi, sèttong. Ghi. Sè nomer duwâ', è bâdân dân kaulâ nèka bânnya' nyamana bulu. Bânnya' nyaman bulun cèthak nyaman o. È attas ma'rèpat nyaman a. È adâ'na ma'rèpat nyaman bulu ke. Neng è lem èlong nyaman bulun e. Neng è dâdâ nyaman bulun da. È attas bibir nyaman so. È bâbâna cangkem nyaman jeng. Neng è tanang bulun ta. Neng è betteh nyaman bulun bet. Neng è tabu' nyaman bulun ta. Neng è bâbân. Apa jiyâ nyaman ko' ta' tao jiyâ. Ajiyâ nyaman buluna bulu. Ko' ta' tao nyaman, kèng tao kennengnganna. Kèng kakè mon ta' tao kennengnganna, dâ' enna' èduduwaghi. Aduh. Allahumma shalli ala Muhammad. Coba pèkkèr, sampèyan dhâng-kadhâng ta' mèkkèr. Pon. Ghulâ manjheng, pon. Arè aèng potè la ghu malolo. Matè ètotop. Pon. Dhâng-kadhâng orèng ta' ngrassa'aghi jhâ' mon Allah nèka aparèngè nè'mat ta' bu-ambu. Mangkana Allah adhâbu è dâlem Al-Qur'an sampè' adhâbu èli-bâli, diulang-ulang. "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukad-," Apal sampèyan ayatta, apal dhâbuna Allah sampèyan, kèng ma'nana sampèyan dhâng-kadhâng ta' ngrassa'aghi. Apa ma'nana ghânèka? Nikmat yang mana yang kau dustakan? Dâri bulu nèka bhâi, pon. Ha. Dâ-padâ tombu èkolè'. Dâ-padâ tombu èkolè', arapa lanjhângnga ma' ta' abhâreng? Ayo. Bâ, jhâ' ghellâ', jhâ' ghellâ'. Arè bânnè omong kosro rèya. Rè sampèyan nyokorè attassa nè'mat Allah. Kadhâng sampèyan ta' ngrassa'aghi. Sè nyama obu', mon ta' ècokor sampè' 2 taon, 3 taon, lanjhâng. Bisa mon obu' nèka bâk jhurbu sampè' 2 mèter. Èngghi, èngghi. Kèng arapa alès morèn laèr sampè' sèdhâ ma' ta' ghâllu toman nyokor. Bulu kèjhâ' èngghi ma' ta' lanjhâng. Lah, dhâng-kadhâng sampèyan ta' ngrassa'aghi jhâ' mon nèka nè'mat, sanajjhân bulu. Bâjângaghi bulu ghulâ bi' sampèyan nèka pas lanjhâng abhâreng obu' kabbhi. Sampèyan ètakdir bi' Allah dhâddhi rèng malarat, jhâ' sampè' ka ghunthèng, jhâ' sampè' ka silèt, todhi' kanan ta' andi'. Ayo, pas ta' nyokor sampè' 3 taon. Ayo, pas lanjhâng obu' 2 mèter, bulun alès 2 mèter, bulun kèjhâ' 2 mèter, bulun èlong 2 mèter, songot 2 mèter, jhânggu' 2 mèter, bulun tanang 2 mèter, bulun dâdâ 2 mèter, bulun soko 2 mèter, bulun tabu' 2 mèter, bulun bulu 2 mèter kèya. Ayo. Sossa sampèyan. Èngghi, èngghi. Sampèyan dhâng-kadhâng ta' ngrassa'aghi jhâ' mon nèka nè'mat dâri Allah Ta'ala. Ayo, bâjângaghi bulun bulu 2 mèter. Dârâ masa ngangghuy, ya. Ayo. Orèng ngarè' rebbhân ngenna ghâllu, rèpot arèna. Apolè pas bulun bulu 2 mèter, adu, dârem. Bulun èlong 2 mèter, pas sampèyan klesma, pilek umpama, dârem saoseng, ayo. Dhâng-kadhâng orèng ta' ngrassa'aghi jhâ' mon nèka nè'mat dâri Ghustè Allah. Polana ta' soghi, ango'-ngo'an. Polana ta' andi' mobil, ango'-ngo'an. Sokkorè. Mon urusan dhunnya, jhâ' jhelling dâ' attas, tapè ajhelling dâ'. Èngghi, èngghi. Sè andi' mobil, bânnya' orèng sè ghi' ta' andi' mobil. Sè andi' dâ' montor, bânnya' orèng sè ghi' ta' andi' dâ', sè andi' dâ' pancal, bânnya' orèng sè ghi' ta' andi' sepèda, sè ta' andi' sepèda sakalè, alhamdulillah, ghi' sehat, bisa jhâlân mandhâ' emman, bânnya' orèng sokonèng salajâ, dhâng-kadhâng bâdâ sè empon. Èngghi, èngghi. Sè ghi' meskipun empon, umpamana ta' andi' sokonèng salajâ, sè pentèng ghi' odi', sokkorè nèka, non. Nèka sadhâjâ rèng parèngnga Ghustè Allah. Mon sampèyan pas mon urusan dhunnya sèlèng di attas, bâ mengngè, mengngè, haram mengngè. Salalem mengngè, matèyan kadâ'. Soalla orèng mon pas nan jhelling masalah dhunnya ka attas, biyasana èrèyan ka tatangghâ. Bâdâ ta' bâdâ? Bâdâ orèng mellè kipas angin, langsung mènta rèk-rèk. Ma' mènta kerrèk, yu, maso' angin ko'. Marapa maso' angin kakè? Bâdâ kipas anyar. Bâdâ tatangghâ mellè kulkas, kemigil. Dâmma, yu, mellè 38. Arapa ma' kemigil? Bâdâ kulkas anyar. Bâdâ rè tatangghâ mellè TV, birkes matan. Bâdâ ta' bâdâ? Bâh, bânnya' polè. Bâdâ tatangghâna mellè mobil, semaput. Bâdâ apa? Arapa ma' semaput? Ta' kèra ma' bâdâ orèng mellè mobil. Jhâ' dâ' ojhân, dâ' angin, ro-moro mellè mobil. Terkejut kok, semaput. Ollè seminggu, èjhuwâl. Montorra cèri, coma lambâ'. Cèri èjhuwâl, sapèna paju. Ètambâi, èkabelli penter. Coma lambâ' penter mapan. Èngghi bâ nyapot ka husada. Anu apa kèdâ, Na'? Iyâ, nyapot kakè, yu. Ma' nyapot engko'? Engko' ra-kèra kakè. Bâ iyâ, ra-kèra engko', èncana engko' ngèdhing ra-kèra engko' mellè montor cèri ro kakè semaput. Bâ iyâ, iyâ. Jhâ' dâ' ojhân, dâ' angin, ro-moro mellè montor. Sapa sè ta' terkejut, dâ? Terkejut ko'. Dâmma cèrina la, jhuwâl bi' ko' la. Bagus, dâ-padâ tandhin, dâ, iyâ ra. Terros pèssèna ghâbây apa? Langsung bi' ko' sapè jhuwâl, èkabelli penter bi' ko'. Bhusa kèng andi' penter? Iyâ, ro ko' nyapot nyambi penter. Terkejut, matè. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, pon, ngèrèng, sokkorè nè'mat Allah. Èngghi, èngghi. He, rèng lakè' pangartè ka rèng binè', rèng binè' ayo pato'at ka orèng lakè'. Ghâbây napa? Ghâbây sangon pagghi' mon ngadhep dâ' ka Ghustè Allah. Paham ta' paham? Nyo'on tolong, mangkèn pon bânnya' rèng ngako aghâmana Islam, masjid pon ta' rang-korang, kèng sabhâjâng rang-rang, rang. Bânnya' ta' bânnya'? Lha nèka, non. Solat kènto pokon ibadah. Solat kènto embun ibadah. Mon ghulâ bi' sampèyan solat mapan, insyaallah laènna noro' mapan. Ta' langkong saporana sè bânnya'. Saporana sè bânnya'. Mon sampèyan enga' jhâ' mon bhâkal matè, adhu, ampon. Ghulâ bânnè kèng sampèyan nglarang sampèyan nèka alako cakang, bânnè. Wajib sampèyan alako cakang. Kèng jhâ' kaloppaèn ibadana. Èngghi, èngghi. "I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gada." Lakukan urusan duniamu seakan-akan kau hidup selamanya, tapi lakukan urusan akhiratmu seakan-akan kau mati besok. Lha, nèka èdingngaghi. Lako pacakang seakan-akan sampèyan odi' selamanya. Kèng sampèyan enga' ka ibadah, seakan-akan sampèyan sèdhâ'â lagghu'. Kènga'è, seakan-akan sèdhâ'â lagghu'. Dhâddhi cakang sampèyan ibadah. Lako cakang, ibadah cakang. Dhâddhi cocok bi' du'ana, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Dâ' remma sakèra neng dhunnya hasanah, neng akhèrat hasanah, neng pagghi' neng alam akhèrat palèng terakhir, dhân kaulâ sampèyan sadhâjâ èjhâuwaghi dâri apoy naraka. Sanèka, yu. Soghi penting, ibadah lebbi, lah nèka, sakèra neng dhunnya hasanah, neng akhèrat jhughân hasanah. Meskipun nyamana hasanah, kèng mon ta' abhâjâng, èdu-ghendu'aghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Alaikum. Ah, nèka. Wala rèng binè' rè, ya Allah. Soro abhâjâng, masalah. Ta' abhâjâng, yu. Duh, ko' prèi, Lè'. Prèi, prèi malolo. Prèi arapa, ya, lu? Pokokna prèi. Prèi tengko otor, enjâ'. Bâ ma' prèi. Nolongè Pa' Jumali ko' nyèbuwânan ko'. Rèpot ko'. Dhâddhi ta' abhâjâng. Adhu, Pangèran tao jhâ' mon ko' rèpot, wa. Bâdâ ta' bâdâ? Astagfirullahaladzim. Rèng lakè' apa polè? Ta' abhâjâng, bu saporana, yè. Cecer ko', cecer, yè, ko'. Orèng binè' mon prèi, bâjâna mon prèi kan samènggu. Ghi? Songghuna kawâjibhânna sè lakè', bânnè kawâjibhân ghulâ. Kèng karna bâdâ ontong sampèyan ngonjhâng ghulâ, paghenna' sakalè bi' ghulâ. Rèng binè' bâjâna samènggu prèi, pas lebbi dâri samènggu. Ajiyâ congngo' dârâ, jârèya. Ajiyâ dârâ istihadhah apa dârâ haid? Dârâ istihadhah nèka dârâ napa? Dârâ panyakèt. Panyakèt napa dârâ haid? Mon sampèyan sè kalowar nèka dârâ haid, ta' wâjib asolat. Tapè mon sè kalowar dârâ panyakèt, meskipun aghili, wâjib asolat. Dâ' remma carana, Kèyaè? Ngala'aghi kapas palokor. Entar ka jeddhing, congngo' dhibi' dârâna. Dâpa' ka jeddhing, toju', dhuli teng. Bâ ghâllu, rè ghâllu. Mon dârâna celleng bâuna ta' nyaman, ajâriyâ dârâ haid. Tapè mon dârâna mèra ta' abâu, ajâriyâ nyaman dârâ panyakè'. Sanajjhân aghili, pagghun wajib asolat. Carana kèyaè, buntu' bi' Softex. Kodhu orèng santa' paghilin, tambahin kapas 2 kilo. Ajrâkang la ajrâkang. Allah. Kènga', kènga'è, kènga'è, kènga'è. Jhâ' ènthèngngaghi solat. Solatlah kamu di belakang imam sebelum kamu disolati di depan. Sènga'. Nah, sè terrèng lakè' rè. Kèdingngaghi to, kèdingngaghi to. Cercer ghulâ kèya ta' abhâjâng. Wah, kèng mon cercer ta' bârâs-bârâs. Kunci pertama, mon sampèyan cercer, panyakè' cercer bârâs, pol-pol sokona talè'èn. Ta' bârâs, Kèyaè. Abo, ngènomè èng anga'. Ta' bârâs, Kèyaè. Sambi ka dokter. Ta' bârâs, Kèyaè. Cercer abhâjâng ta' apa-apa la. Engko' sè tanggung jawab. Cercer abhâjâng ta' apa-apa. Mon ta' najjhis kabbhi, Kèyaè, dâremma terrèng ta' sah solatta. Bâ, akal angghuy. Ngala'aghi plastik buntun es. Srèpo kadâ'. Ding la monjul plastikka, palebbhu. Srèt. Nah, marè palebbhu talè'èn. Srèt. Nah, kadhâng-kadhâng orèng cercer kan, nawaitul wudu'a, cret, adan. Ta' apa-apa la, bâdâ plastik la, bâdâ plastik. Mon la ta' bârâs la. Nah, dâggi' tinggal takbir, Allahu Akbar, cret, nah, terrossaghi la, ta' apa-apa la. Ayo, sampèyan ngoca' cret, kos Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Ding la sojud bânnè karo cret tok, bi' dut. Allahu Akbar, cret, dut. Ya batal mon nga' jârèya, bat. Mon dut ta' bu-ambu dâremma kèyaè. Bâh, dinah la, abhâjâng sambi dut la ta' apa-apa la. Mon la ta' bârâs, ta' niyat kettok, keluar, ta' niyat kettok, keluar, ta' niyat kettok. Wè, ta' apa-apa la, bhâjâng sambi dut la. Kèng ta' ollè abhâjâng masjid, ta' ollè abhâjâng lem langghâr. Bhâjâng kamma ghi' ta', Kèyaè, lem kamar. Bhâjâng lem kamar, bi'-dhibi'ân, labâng totop, mabu' la mabu'. Jhâreng kan ton dhibi'. Allah, mon dhi' panyakè' duwâ', bhujung santa'an. Allahu Akbar, creddhut. Ayo, sampèyan sè ngoca' creddhut, kos Allahu Akbar, ayo. Allahu Akbar. Ta' kompak, jâ', ta' kompak. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ding la sojud bânnè karo creddhut. Creddhut pret. Ternyata arsa ara keluar kèya. Mon mencret ta' bu-ambu, wajib kèya abhâjâng. Carana tambâi kadâ', diapet, ta' bârâs, entrostop, ta' bârâs. Ngala'aghi konco dun jhâmbhu, ta' bârâs, jhâmbhu ngodâ, ta' bârâs, bi' kabhungkan kakan la. Mon bi' bhungkan jhâmbhuna kakan, ta' bârâs, wajib asolat. Bu carana kèya, ngala'aghi kapas kè 2 kilo. Kèng ta' ollè abhâjâng lem masjid, ta' ollè abhâjâng lem langghâr, ta' ollè abhâjâng lem roma. Bhâjâng kamma kèyaè, tengnga jhâghungan. Sambi-nyambi nèntèng tèmbhâ. Allahu Akbar, creddhut, pret, prepet, pepret, cet, cet, dudut, dudut, cet, cet, dudut, prep, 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 prep. Allahumma shalli ala Muhammad. Ding la marè, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," langsung akèla. Pek, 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 pek. Dâri wajib, èngghi, èngghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, napa polè ghi? Kèyaè, patèngghi. Oh, ta' osa jiyâ la. Ah, sè terakhir, sè terakhir, ghi. Terakhir, rèng lakè', rèng binè', ayo. Mon andi' lakè, la andi' binè, ta' ollè rèng lakè' entar ka binèna orèng. Ghi. Ghi. Ta' ollè. Apa polè rèng binè'? Dhâng-kadhâng rèng binè' bâdâ dhâng-kadhâng. Sè lakè' alako, sè binè' alakè. Sè lakè' abhuntèng nyarè ngakan, sè binè' abhuntèng nyarè nyaman. Bâdâ ta' bâdâ? Aku! È dinna' bâdâ. Mon sampè' rèng binè' sampè' ta' ajâgâ farjina kaangghuy sè lakè', jhâ' sampè' sowarghâ. Bâuna kanan tang èdhing. Kèdingngaghi jârèya, Ti. Kèdingngaghi. Sampèyan kakè la andi' binè ma' ghi' nyarè binè tatangghâna. Orèng binè' mandi-mandi padâ. Karo bârnana tok sè ta' padâ. Orèng binè' èbhârtaghi bhikang rè jhâjhân bhikang. Bhikang rè mandi-mandi rassana padâ. Coma tergantung citha'na. Mon citha'na rajâ ya bhikang mon citha'na kènè' ya bhikang tapè dhâng-kadhâng tergantung adunanna. Mon bânnya' ghâllu kancil, lèca'. Mon bânnya' tewwong trèkon, ger. Dhâng-kadhâng tergantung sè nungguwin. Mon sè nungguwin latèn, insyaallah bhikang mekkar. Mon sè nungguwin jhâlân ka bârâ' ka tèmor ka lao', la ta' mekkar, porong. Èkakan paè. Bhikang sapa jârèya, Ti? Ayo. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampèyan rèng binè' la andi' ghudhu, ma' ghi' entar ka ghudhuna tatangghâna. Mandi-mandi ghudhu rassana padâ, buntun padâ teppong, èghuring padâ kabâjân, tapè ghudhu rè tergantung ghedhângnga. Mon dâri Dhângghâjhi masih nè'-kènè' ghâli. Mon dhâng sabâ masih rajâ lembu. Èkakan cèl. Mon ajunan dhâng napa, Kèyaè? Mon tang andi' kan dhâng nangka. La lanjhâng calèthok. Mon dhâng nangka ta' patè massa' èkakan nyel-kanyellan. Aduh. Allahumma sholli ala Muhammad. Assalamualaikum. Mon sampè'-sampè' rè temmo bi' salakè, asalingko, insyaallah èlong èpakèrtep. Bâdâ è karo èlong ètto' èpakèrtep. Masih bughi kè èpatompes. Èngghi, èngghi. Lha, sadhâjâ napa sè èlakonè dân kaulâ ajunan sadhâjâ bhâkal ècatet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anapa polana? Songghun Ghustè Allah nèka labil mirsad. Labil mirsad nèka napa ma'nana? Yarsudu kulla amalil ibad. Sadhâjâ amal ibadah manossa nèka ècatet sareng Ghustè Allah. Lha nèka, non. Tidak ada yang lepas dari pandangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semuanya akan dicatat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampèyan ta' osa ngorosin orèng, pon. Ngorosin abâ'na dhibi'. Amal bhâghus sampèyan, urusanna Raqib bân Atid. Amal jhubâ'na sampèyan, urusanna Raqib bân Atid. Tatangghâna ta' osa nya'-bânnya' bhânta. Paham? Sampèyan jhughân sanèka. Sampèyan ibadah pamapan, pon. Ta' osa ngurusin tatangghâ. Urusanna sampèyan, amal ibadah sampèyan, urusanna Raqib bân Atid. Bânnè urusanna tatangghâ. Paham ta' paham? Jelas ta' jelas? Allahumma sholli ala Muhammad. Arapa polana? Karna kaulâ bi' sampèyan sakejjhâ' ghi' sadhâjâ bhâkal matè. Tadâ' sè ta' matè. Orèng soghi, orèng ta' andi', sè ghântheng, sè lempo, sè koros, sè molos, sakèrkèr, sè ngètèngèn, sasehat, kiyaèna korang ajhâr. Ko' ghellâ' la ngoca', jhâ' sampè' su'ul adab. Mon kiyaè rè sèdhâ, dâ' iyâ, matè. Ta' lebbhâk ka sakalè, rap. Ma' becca tang buri' kana. Oh, aèng ghellâ' rowa, iyâ. Ta' lebbhâk ka sakalè. Padâ bi' kakè padâ. Kiyaè rè sèdhâ. Mau kiyaè matè. Bengkes kali, Pak. Matè polè, toron. Ulangin. Sopir matè, kernit, tokang becak, kèbu nawas. Ah. Kèbu nawas. Nasib. Pè' tello kalè. Èngghi, èngghi. Sè palèng terakhir, kaulâ bi' sampèyan harus, wajib hokom kaulâ bi' sampèyan sebagai orang muslim. Bagaimana sekiranya kita kalau sudah mau meninggal, sakaratul maut, ayo membawa kalimat tauhid, "La ilaha illallah Muhammadur Rasul." Sapa orèng Marè di akhir hayatnya, di akhir perkataannya, sakaratul maut, bisa ngoca'aghi kalimat thayyibah, "La ilaha illallah," dakhalal jannah, maso' sowarghâ. Arapa polana? La ilaha illallah, kuncina sowarghâ, miftahul jannah. Kèng ta' bisa enga' abâlik telapak tangan, cè' ghâmpangnga. Ta' bisa, jâ'. Mon ta' biyasa. Mon sampèyan ibâdâna solatta lèma bâktona, jos ghântheng, bâjâna bulân pasa, apasa, bâjâna darusan, darusan, bâjâna atarabi, atarabi, bâjâna Jumatan, Jumatan. Loh, bâjâna sedekah, sedekah, bi' bhâlâ tatangghâ, rukun, insyaallah. Èkettok kopèngnga sakalèyan, èbâca'è talqin, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Noro' bunte', "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Sè arep dhân kaulâ ajunan di akhir hayat kaulâ bi' sampèyan, napa? Ghânèka coma matè keadaan husnul, la nèka, non. Kaya apa soghi mon matè su'ul khotimah? Kaya apa soghi, ghântheng, raddhin, tapè matèna teppa'na ngalakonè ma'siyat dâ' ka Allah? Èngghi, èngghi. Dina, masè kaulâ bi' sampèyan orèng sabiyasa, soghi ta' patè soghi, malarat iyâ ta' malarat. Èdhâ'âr cokop, otang ta' andi', bhâdhân sehat, sèdhâ husnul khotimah. Luar biasa. "Inna akramakum indallahi atqakum." Orèng sè molja mongghu Ghustè Allah, bânnè polana soghi, bânnè polana ghântheng, bânnè polana raddhin, tapè orèng sè iman bân takwa dâ' ka Ghustè Allah. Nèka sè palèng penting, non. Ah, mon la èkettok kopèng, "La ilaha illallah." La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Pas di-budina karo manjilat bi' mandlik. Jhâ' poto, jhâ' poto, jhâ' poto. Nyo'-nyo' ta' nyo'-nyo'? Nyo'-nyo' ta' nyo'-nyo'? Wuh! Soghi, parcoma. Apa polè sè èngghi, èngghi. Kaulâ bi' sampèyan nèka sè èparèng ghun koronon. Dâremma cara, ayo biyasa'aghi maca istighfar, biyasa'aghi maca sholawat, biyasa'aghi maca dzikir. Ta' langkong sabhârâng, bâjâna bhâjâng, bhâjâng. Marè bhâjâng, jhâ' langsung pecelit, enga' sèsèt, akèla. Ella, maca subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah, Allahu akbar, Allahu akbar, astagfirullahaladzim, la ilaha illallah, la ilaha illallah, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi, rutinaghi kan setiap bâktona. Yuk, malem Kemis, malem Jumat, tahlilan. La ilaha illallah. Noro' istighosah. Ya Allah, ya Rahman, ya Allah, ya Rahim, ya Allah. Terrosaghi. Ya Latif, ya Latif, ya Latif. Terrosaghi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa taqwa hilati adrini ya Rasulullah. Boleh baca, "Ya Badi, ya Badi, ya Badi." Baca terros. Insyaallah, atè kaulâ bi' sampèyan lembu, nalèkana èkettok, ètelkènè kopèng dhân kaulâ, insyaallah noro' bunte', noro' la ilaha, kaya dipasawirid malolo, kaya adzikir malolo. Aghi bhunten. Sekali-kali ingin nyetel lagu, ya ta' apa-apa. Lagu kor bâdâ ma'nana, èngghi, èngghi. Umpamana sampèyan lakèna teppa'na ka bâdâ Sorbhâjâ, alako andun, kerrong sampèyan. Anyanyi, ta' apa-apa. Bila kamu di sisiku, hati rasa. Sa' rindu, sa' sahdu. Sabhendher sahdu. Baru satu hari tak bertemu, baru rindu. Dah iya. Ulangin. Bila kamu di sisiku, hati rasa. Ah, masa satu hari tak bertemu, hati rasa rindu. Ku yakin ini semua perasaan. Tetapi hatiku malu untuk mengatakannya. Bila Padâ ghilâ rè kabbhi. Sè lakè' Sorbhâjâ nyaot, kerrong kèya, nyetrom ka sè binè', dâri cintana. Nyanyi kèya Sorbhâjâ. Tanpa kamu, hampa kurasa dunia ini, cuma kamu sayangku. di dunia ini tanpa. Ollè ta' ollè? Ollè nyanyi ngarèka, kèng tamba kerrong ka sè lakè', sè binè' tamba kerrong ka sè lakè', sè lakè' tamba kerrong ka sè binè'. Ollè ta' napa, yang penting bukan bininya uring. Bukan bininya uring, binina. Ah, binina. Kalau bininya uring sama lakinya uring, bagaimana, Kiai? Tidak uli. Tidak ul. Paham ta' paham? Jelas ta' jelas? Atabâ lagu sè laèn. Katakan, "Tuhan itu satu." La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad. La ilaha illallah. Tiada Tuhan selain Allah. Ollè ta' apa-apa. Atabâ nyetel kaset è roma. Ollè. Laguna Habib Syekh atabâ laguna hadroh ghellâ'. Arè bâdâ terbhâng tok bi' Acil Tin, orèngnga tadâ'. Adâ'. Wuh, jhâ' bâdâ teppa' nèng. Turi putih ditandur neng Kebun Agung. Ana clèrèt tiba nyemplung, plung, plung. Mbok ira kembangè apa? Shallu ala Nabi Muhammad. Turi putih. Deng, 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 deng. Oh, adâ' terbhângnga burung, ta' lanjut jâ' la. Allahumma shalli ala Muhammad. Masalah dhâng-adhâng jhâman mangkèn, ya Allah. Sè setel ma' orjek nih, orjek. Aoleng, Mama, aoleng, Mama. Adâ'. Songghun karo bilân kèjhungnga Wali Songo, kèjhungnga Wali Songo nèka napa? Lir ilir. Lir ilir, lir ilir. Tandurè wis sumilir. Royo-royo ta' sengko ka manten anyar, ta' sengko ka bocah angon, bocah pènè' no. Nyu-lunyu, ya pènè' no, kanggo basuh dodot ira, kanggo basuh dodot ira, dodot ira, dodot ira, beddhâ'è ana ning pinggir. Ah. Èngghi, èngghi. Ah, kèng bi' rèng ka'dinto pas èobâ, lir ilir èobâ. Arè songghun bâdâ request, songghun ko' ta' ngèjhung ngara. Ngèjhung kèyaè, kok, iyâ. Ghellâ' pas bâdâ ngoca', "Nèmang cè' mattowan." Alar, alar, lè'. Paghâr dâjâ ngala' pola. Kèngèng attas lan parane. Èna' kacong lancèng kana' ta' iyâ? Robân kacong lesso tanton bapa' iyâ paya tènè. Ma' ta' paya jhâreng sajhâm satengnga lebbi la, na'. Tokang syuting sampè' nyok-nyok, na'. Mangkèn kol 10 lèbât 2 jhâm satengnga, na'. Berarti kol bârâmpa? Satengnga sèttong, satengnga sèttong. Apa ya? Maksudnya aserro kakè, aserro kakè, aserro kakè satèya. Ah, ghellâ' mè' terros-terrosan, satèya ngoca' aku. Ayo, aserro polè. Ah, pola sangghun ko' ta' paya kèya pola, ayo. Kemene, kemene, kemene. Ma. Mon èontallaghi kettè' bi' ko' marèn iki. Èontallaghi, Ndro. Pangabârâ, Lè'. Sadhâjâ tarètan manabi sala. Lè', ta' langkong saporana, nèng. Saporana, saporana. Dâmma jâ' bu ajân ka matana mata ongghâ, rè. Asal parlon juwali mon dâ'. Insyaallah ta' kèrèm lèmpèyan olar, olar gigin. Maèna ajhâlân ola-olan mènta èrèng jula-juli sanga' pajajaran. Enten. ta, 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 tu, ta, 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 ta. Cang-koncang lèka mèrèna sè koncang. Lèma kamèrè kothong. Kamèrè kothong Ka' Jumali. Ta. Pas ngoca', "Maso' Pak Eko." Soro nemmo. Dimma? Apa ta' ngonjhânga polè? Rogi. Sangon berapa, Kè? Ya, penting tahu diri. Loh, kan saya jauh dari Surabaya sendiri. Bawa mobil sendiri. Kalau saya nyangonè ndak ngerti, kan aku rugi. Kalau aku rugi, kan pulang nanti dimarahi Bu Nyai. Kalau Bu Nyainya marah-marah terus, kan saya takutkan pergi. Kalau Bu Nyai pergi, kan aku susah cari lagi. Iya, kalau sama dengan Bu Nyai, kalau tidak sama, kan aku rugi dua kali. Kan begitu, Pak Jumali. Aduh. Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum. Lanjut. Alhamdulillah. Catos, catos. Pon, kèdingngaghi, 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 kèdingngaghi. Kèdingngaghi! Lambâ' nèka Wali Songo nyambi gendhâng, nyambi kennong, nyambi aggung, nyambi bhâjâng. Bhâjâng nè artèna bhâjâna abhâjâng, ayo abhâjâng. Kennong ètebbhu monyèna nèng nong, nèng nong, nèng glung. Ka' nèng kènè, ka' nèng kono tettep èlèng nang Dzat Kang Moho Agung. Sanèka, gendhâng ètebbhu tung, entung, entung, masjid ghi' kosong, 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 deng, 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 ghi' seddheng, seddheng, seddheng. Nah. Orèng Hindu, orèng Buddha, terro nyongngo' bhâjâng Wali Songo, ngghâl-ngangghâl è labâng sakèthèng. Asal la bânnè labâng sakèthèng, ollè nyongngo' bhâjâng Wali Songo, syaratna harus maca dua kalimat syahadat, nyamana syahadatain. Èobâ bi' rèng Mor Gimbul dhâddhi labâng sakèthèng. Dhâri labâng sakèthèng maso' ka gapura, tembung dhâri fi'il madhi ghafara, artèna la èsapora. Sapambilân orèng Hindu maso' Islam, dhusa sè bâ-lambâ' èsapora dhusana. Èngghi, èngghi. Wali Songo ngèjhung, sè èkèjhungngaghi la ilaha illallah, diplesetkan jadi saluku-saluku, batho'-batho' èla-èlo. Lha nèka, non. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Santrè ro ngèjhung, "La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Allah, Allah, ya Rasulullah." Allahumma shalli ala Muhammad, shallu alaihi. Sanèka. Èobâ bi' rèng kanto pas dhâddhi pèlok tèmor. Du lèlo, lèlo, lèlo manèng. Damar mellok dhâri dhâjâ, molong ranti mara-mèrana, sèra nyellok nyama ghulâ, kèdingngaghi ma' sowarana. Oi, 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 oi. Oi, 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 ghânèka kaasllina Allah, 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 sanèka. Èobâ, oi, oi, oi. Mon jâwâbhânna marè maca shalawat napa? Allahumma sholli wa sallim alaih. Pas èkala' koncona tho'. Lele, lele, lele. Ya rosak urusan, ya. Oi, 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 oi. Lele, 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 lele. Apa polè dhâddhi ngara'? Adâ' ta' enga' kabbhi. Apa polè pas jhâman mangkèn jhârân kènca' pas ta' nga' lambâ', ta' asli. Èngghi, èngghi. Adâ' modern modernisasi. Dâteng ngara' bânnè langsung ètabbhuwin, nèka-nèka bânnè pas ngangghuy lagu Ngelabur Langit. Mau nèng kèya, bâ nyongngo' YouTube kok. Oi, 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 oi. Mon lambâ'. Oi, oi, oi. Lele, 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 lele. Naèpè nang lètatè kèya mangkèr bâdhus bâbân perrèng, karè manta dhâddhi kadhung todus oca'na orèng. Oi, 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 oi. Lè, lè, lè. Bânnè ghun karo sa' juwâlân posang. Hangsip noro' posang. Mèngghir, mèngghir, mèngghir. Bâdâ jhârân kènca' lè, bâdâ. Kennèng tèdhâ' sokon bi' jhârân mèrcak marè. Mèngghir. Oi, oi, oi. Tampor kèlap lè tamatè no pajhârân malebbhu, napa ngonta pèlak kota lagi ya panas bhârâng tang lèr malè kotang-kotang. Oi, oi. Ayo, mèngghir, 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 mèngghir. Bâdâ jhârân. Hangsip, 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 hangsip. Arè, pas nang sangona bârâmpa bi' Jumali rèng ana'. Oi, oi. La jhârân kènca' dâteng è pangadhek ka bungkon saparlo, langsung ètèmang. Adâ', sayang terbang dâ' orèng kana. Mrindingngaghi kèng palotan lèma'. Dung tak dung, dung tak dung. Telkori lèlè pènang palotan. Dung tak dung, dung tak dung. Èdingngaghi tarètan bulâ sè bânnya', nèka bulâ kèng nèmang ana' kamantan. Wah, lagun yobâ. Plotan èpènang kèng ngala'a rebbhâ mangku. Asik, asik. Ngala' konyè' lè dâunna ma' nèng salambâr. Kamantan ètèmang tang alè', kèng mara la jhâ' nondhu', onga' sè konè' kèng malè atamba jembhâr. Mellè roti kèng ma' dumpa kopelar. Ngala' roti bân dâun delima. Pa' Jumali tarètan ampon kalowar. Bu Jumali mangkèn bâdâ è kamma. Dun delima todin palotan. Moncar kajâ dumpa kopelar. È kamma dimma jhâdhin ana' kamantan. Mon bisa Bu Ajân soro dhuli kalowar. Lè mon ta' kalowar, adâ' santen toyo la. Santen toyo, kaloppo cettot. Dâremma, yâ? Dâremma. Oh, kaleppon cettot ma' ghulâ mè', dâremma ro kana'. Enjâ' ta' tao la. Santen toyo kaleppon, cekap samanten piyator kaulâ. Nah, mon ghulâ bi' sampèyan nga' nèka malolo, non, ta' langkong. Pas nan rèng seppon sampèyan bâdâ è alam kobhur, ampon bâjâna nyèbuin, pas naghi' ghi' jhârân kènca', ènyèk-ènyèk masih rèng. È alam kobhur noro' èdâ-èdâ. Mon bhâsa Inggrisnya diida-ida, diida. Apanya diida-ida? Iyâ, almarhum, almarhumah. Sadhâjâ. Èngghi, èngghi. Dhâddhi ghulâ bi' sampèyan ngèrèng, budaya kita lestarikan, tapi jangan sampai maksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berbanyaklah berzikir, jangan banyak lagu-lagu yang melupakan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biar dikala sakaratul maut, dikala èkettok kopèng ghulâ bi' sampèyan, rè bisa ngoca' la ilaha illallah. Nèka maksod dhân kaulâ. Èngghi, èngghi. Pon sakonè' nèka mandhâr dhâddhi èlmo manfaat barokah. Sampèyan sadhâjâ mandhâr moghâ andi' pangkat husnul khotimah. Amin Allahumma. Pottrana Pa' Jumali sè duwâ' sampon bâdâ è alam kobhur, mandhâr moghâ ollè pangapora dâri Allah Ta'ala. Jhughân almarhumin wal marhumat dâri keluarga Pa' Jumali, keluarga ajunan sadhâjâ sè ghi' ta' palèman, èdu'aaghi mandhâr ollè sapora dâri Allah Ta'ala. Mandhâr moghâ èpatèra'a kobhurrâ, èpajembhârâ kobhurrâ, èpapaddhâng kobhurrâ, èparamè kobhurrâ dâri rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, dâri ghânjhârânna ajunan sè kaangghuy ngalakonè kabhâghusân. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Bân ghuru-ghuru dhân kaulâ ajunan sadhâjâ, sadhâjâ sè bâdâ è alam kobhur mandhâr jhughân ollè pangapora dâri Allah Ta'ala, ollè rahmat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin Allahumma. Al-Fatihah. Ta' langkong dâri bhâdhân kaulâ. Bâdâ sala lopot, nèka kabudhuwân dhân kaulâ, ta' langkong sapora'aghi dhusa kaulâ, ghi. Lopot kaulâ sapora'aghi. Mon bâdâ bhendherra, nèka samata-mata dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niat tojjhuwân dhân kaulâ, bulâ ta' ngènyè' pasèra-pasèra. Ngèrèng dhân kaulâ sareng ajunan, apapun yang kita lakukan, kalau bisa yang bernilai pahala, bernilai ridho dan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi, èngghi. Èngghi, èngghi. Sènga' apa kastètè? Karena kullu bani Adam khotto', setiap na' potona Nabi Adam bhâkal lopot, termasuk dhân kaulâ. Èngghi, èngghi. Mon ta' ngastètè odi' alam dhunnya, bhâkal samporona. Lamon samporona nèka kennengnganna bânnè ridhona Allah, tapè naraka Allah. Naudzubillah. Ngèrèng adu'a sami-sami, mandhâr moghâ hajhâddhâ Pak Jumali, hajhât ajunan sadhâjâ ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma ausil sawabahu ma qara'nahu minal ayati syarifah wa ma halalnahu ma sabbahnahu wastaghfarnahu ila hadratin nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa khususan ila ruhi almarhumah Siti Maisa, bân jhughân min ahli Bapak Jumali wa usulihim wa furu'ihim, lan ghuru-ghurun sadhâjâ, bân jhughân dhâri keluarga sadhâjâ, hadirin wal hadirat, mustami'in mustami'at, bân sadhâjâ ghuru-ghuruna mustami'in mustami'at, hadirin wal hadirat sadhâjâ, bân jhughân man mata fi hadhil qaryah Morgimbul, wajillahumma sawma firtallahu minan nar, wa itsqalallahu minan nar, wa faqalallahu minan nar. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa afihim wa'fu anhum ya rabbal alamin. Allahumma zid rahmata wa ni'mata wa maghfirata jami'il ahli qubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Irfa' lahumud darajat wa dha'if lahumul hasanat wa kaffir anhumus sayyi'at wa adkhilhum jannatal ma'al aba'i wa ummahat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahim, ya Allah ya Karim, antasyrah lana sudurana wa tuyassira lana rizqina wa takfiyana man arada bisu'in fasayakfikahumullah wa huwas sami'ul alim. Kun fayakun lillahi amin. Allahumma atim lana bil ilmi wal khair. Allahumma atim lana bi husnil khatimah wa na'udzubika bi su'il khatimah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirri wa asraril Fatihah. Ayo, ya. Anang kakèrè ta' nangis, ya. Dhâri dhân kaulâ sala lopot ta' langkong nyo'on sapora. Akhiran, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.